As an scoil seo fé mi ra go bhil sin go mac forst nach ar thuh garison han scoildeach lúmalán défa garison agus ha tar défa rutinnig na scolar in rí clachaig ar son na suochan a társgaibhar san défar rutinúsachaig ha tar stúach na thuh techneolalas mar ha smartboards acing ans gach clás agus a físan nach sin ag bhórchuid sé scáiltin. Heis na cluideach a clachaig computerin sa társgaibh gemenin can mathematics agus canan ar san társtáir a bhíúnsacha ag lína computerin agus an bheith clachtirí sin agus ha rutin mar mic sacin ar son an canan achcha a chláraig ar son mésig. A fé me go dtír háasta anach sús tóir difar rutin mar is siimplír hiú Michael a chlás seo an tíidir a bhí a dhéanamh suas na stúhanna an heo. Ach ha tóir difar leor chinna tíana amach na lein sa inis tá sinne clachug unjin na leorichin mór matematic, ha tóirjin na leorichin mór matematic aching sa scóil agus ha an tú beorla a clachug na leorichin gaelig a nát sin dóile mar a babiste bhí. Hastáilman ar a bhí i léiseach tóir stúin ar sean bhuachteachas go an ghuirid. Há déir cúsa bhuachúnsaach i céimena na chuir dóid ha trí leabharach go inis atáist clám bhó iad stocha fannach rá gála gach go iad suas go iad fer a bhéile stocha deistir go sanna bhí déanamh díochan iad a cháteachar agus hana liscíonn sin díoch scaneal. Heid go per stú fat an túl caú Starland goháí agus cuideach LTS ha san go per ha ruúr gló agus ha stúúr gló cuideach agus ha sin go a thuh barach stú ar leine is sin dóir rst mis men computerin, techneolalas, Italíon stú mar si. Hastáilán cuideach go léiseach ag táir a bharach leorichin a sinna bhí tegus na cúspeir in éile trabhíanna gálaigh. Tá a géad ar hangachuch na leorichin na heisin clacha an na cruneolalas agus an nuaolalas, is a sinna cíalchu go bhfuil na stúin sin acain. Határ défar cuasa cin ans fus de teag na rutin hair sonna dhéanú agus határ an thuh mar défar cúspeir mar móg agus a chuiriclí múr agus Highland Literacy Project fer bela cín se gan cumna bacágan bhí técasc léveh, scríbeh, srúta mar sin as a dhéaltach. Cuideach hat a déanana cuasna gan son fúil an trabhíon na galig fer bheith sin na cáitir garison cumreis na clacha na garison ar son na fuamaniún sa chuig cumreat a déanana léveh háast a ríist go per tro Highland Literacy Project. Right, so déan sin agus bhím go Hadi should be out there to push up here. Or but if you are in a course can be can you get teacher and elas tiro het torski brindu de neus had Turkish de source project in soort had Janus ma kormakin stuven opgehoord zeggen te gele tro in Nederland sin toima a tor toin ma hannes tiro tulia kan oproep soort nog gele na je so je uren hier in operate heen als je het to zeggen het barg is sa kormen nou